Un segundo. Ya no soy tan joven como antes, me canso. ¿Pero qué? Hola. Victoria. Ricura. ¡Oh, mi casa! ¡Uf! Tantos años batiendo, horneando y trabajando para nada. ¿Oh, fui yo? ¿He hecho algo malo? ¿Es que no hice algo bien? Dulce bomboncito, eres maravillosa, prodigiosa. Dicen que todo el mundo acaba metiendo la pata tarde o temprano. Seguro que no fue culpa tuya. Siempre lo es. Y mis Sackbots, mis bonitos robots, recién horneados, y ya se los llevan a vete a saber dónde. ¿O me los convierten en crueles abominaciones? Por favor, Da Vinci, ayúdame. Bueno, vale. ¡Ajá! Saquito se encargará del problema. Tu primera misión para la Alianza. ¿Qué te parece? ¡Oh, gracias, chicos! No sé qué haría sin vosotros. Solo tienes que acabar con esos monstruos y apagar la máquina donde los han creado. Es fácil, como una tarta.
Aman adam.
따분형. 아,